Hi guys! Today I am going to show you how to make honeycomb pandan cake ចាជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនរបៀបធ្វើនំសម្បុកឃ្មុំរសជាតិស្លឹកតើយចាដូច្នេះយើងទៅមើលគ្រឿងផ្សំហើយនិងវិធីធ្វើជាមួយនឹងគ្នា Alright, let's see what ingredients we need and how to make it. This is single-acting baking powder, and you can find this brand or other brand which is single-acting baking powder in the Asian grocery store. ចាបងប្អូនយើងអាចរក single-acting baking powder ម៉ាកនេះឬក៏ម៉ាកផ្សេងទៀតប៉ុន្តែនៅហាងអាស៊ីយើងនៅអាមេរិកនេះ Wet ingredients you'll need គ្រឿងសំណើមអ្នកត្រូវការ butter, eggs ពងមាន់ coconut milk ខ្ទិះដូង pandan extract ទឹកក្លិនស្លឹកតើយ and vanillaហើយនឹងទឹក vanilla Dry ingredients you'll need គ្រឿងស្ងួតអ្នកត្រូវការ salt អំបិល sugar ស្ករស tapioca starch ម្សៅដំឡូងមី rice flour ម្សៅអង្ករខ្សាយ and single acting baking powder ហើយនឹង single acting baking powder Add sugar, coconut milk and salt into a small pot mix until the sugar are all dissolved ដាក់ស្ករសខ្ទិះដូងហើយនឹងអំបិលចូលទៅក្នុងឆ្នាំងតូចមួយហើយយើងកូរវាទាល់តែស្កររលាយអស់ Add melted butter mix until well combined ដាក់ butter ដែលយើងបានកម្ដៅវាឲ្យរលាយចូលហើយយើងលាយវាឲ្យសព្វ and set it aside រួចយើងទុកវាមួយកន្លែងសិន In another bowl add tapioca starch rice flour and baking powder Mix until well combined នៅក្នុងចានមួយទៀតយើងដាក់ម្សៅដំឡូងមីម្សៅអង្ករខ្សាយម្សៅ baking powder រួចហើយយើងលាយវាឲ្យសព្វ Add the butter mixture and the flour mixture into a larger mixing bowl mix until well combinedដាក់ទឹកប៊ឺនិងម្សៅដែលយើងបានលាយហើយនេះចូលទៅក្នុងចានធំមួយហើយយើងលាយវាឲ្យសព្វ Add vanilla and pandan extract mix until well combined ដាក់ទឹក vanilla និងទឹកក្លិនស្លឹកតើយចូលហើយយើងលាយវាឲ្យសព្វCrack all the eggs into a strainer វាយពងមាន់ចូលទៅក្នុងកន្ត្រង and mix it with the fork gently and slowly like so because we don't want to overmix the egg ចាដូច្នេះយើងយកសមមួយយកមកវាយពងមាន់ប៉ុន្តែយើងយកវាមកធ្វើយឺតហើយថ្នមពីព្រោះអីយើងមិនចង់វាយពងមាន់ហ្នឹងខ្លាំងពេកទេដូច្នេះយើងធ្វើវាឲ្យថ្នមដូចអញ្ចឹងAdd it to the batter mixture and continue to mix it gently ដាក់វាចូលទៅក្នុងម្សៅហើយយើងលាយវាថ្នមហើយយឺតដូចអញ្ចឹង Preheat
Preheat the oven to 380 degree or 200 degrees Celsius បើកចង្ក្រានដុតនំទៅកម្ដៅ380 degree ឬក៏200 degree Celsius Oil the baking pan with butter លាបចានដុតនំនឹង beurre Oil the pan just halfway like so because we want the rice to be in the middle to go up We don't want the rice to go up on the side ចាបងប្អូនយើងចង់លាបចានហ្នឹងតែពាក់កណ្ដាលចានទេចាពីព្រោះអីយើងចង់ឲ្យនំយើងហ្នឹងឡើងនៅកណ្ដាលចានណាយើងអត់ចង់ឲ្យនំយើងហ្នឹងឡើងនៅខាងគៀនចានទេដូច្នេះបានជាយើងលាបតែពាក់កណ្ដាលចានហ្នឹងបានហើយ Strain the batter ត្រងម្សៅកុំឲ្យមានដុំPlace the pan on the bottom rack and bake it for 10 minutes ដាក់ថាសដុតនំនៅពីលើដែកហើយដែកហ្នឹងយើងដាក់ជាន់ក្រោមគេបងអស់ណាហើយយើងដុតវាឲ្យបាន10នាទីសិន Remove the baking pan from the oven and pour the batter over the strainer like so immediately យកថាសដុតនំចេញពីចង្ក្រានដុតនំហើយចាក់ម្សៅចូលភ្លាមត្រង់នឹងកញ្ច្រែងដូចអញ្ចឹងBake it at 380 degree or 200 degrees Celsius for 15 minutes. ដុតនំនឹងកម្ដៅ380 degree Fahrenheit ឬក៏200 degree Celsius ឲ្យបាន15នាទី Then turn the oven down to 370 degrees Fahrenheit or 190 degrees Celsius and bake it for another 35 minutes បន្ទាប់មកយើងបន្ថយកម្ដៅចង្ក្រានដុតនំទៅ370 degree Fahrenheit ឬ190 degree Celsius ហើយយើងដុតនំឲ្យបាន35នាទីទៀត Turn off the oven flip the cake upside down បិទចង្ក្រានដុតនំហើយក្លាប់នំចុះក្រោមដូចអញ្ចឹងAnd leave the oven door crack open a little bit like so ហើយបើកទ្វារចង្ក្រានដុតនំបន្តិចដូចអញ្ចឹង And let it cool down in the oven like so for 50 minutes ទុកនំក្នុងចង្ក្រានដូចអញ្ចឹងឲ្យបាន50នាទី After 50 minutes remove the cake and let it cool down completely 50នាទីក្រោយមកយកនំចេញពីចង្ក្រានដុតនំហើយទុកវាឲ្យត្រជាក់សិន Now the honeycomb pandan cake is finished and it turned out really good ចាបងប្អូនឥឡូវហ្នឹងនំសម្បុកឃ្មុំយើងហើយចាហើយឆ្ងាញ់មែនទែនវាឈ្ងុយប៊ឺឈ្ងុយខ្ទិះដូងឈ្ងុយស្លឹកតើយហើយញ៉ាំទៅទន់ល្មើយឆ្ងាញ់មែនទែននំនេះស្វិតហើយទន់ឆ្ងាញ់មែនទែនចាំខ្ញុំហាយឲ្យបងប្អូនមើល It is so delicious the texture turned out really good It is chewy and moist on the inside and crispy on the outside And so delicious, you can taste the pandan leaf, you can taste the coconut milk, and you can taste the butter as well. It turned out really good. Well, I hope you will give this wonderful recipe a try. And let me know how it turned out, okay? ចាខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងសាកធ្វើញ៉ាំមើលចាំ comment នៅពីក្រោមឲ្យខ្ញុំដឹងផងណាតើឆ្ងាញ់មិនឆ្ងាញ់ស្វិតឬក៏មិនស្វិត Look how chewy it turned out. ចាបងប្អូនឃើញវាស្វិតទេគ្រាន់តែហែកហ្នឹងក៏ដឹងដែរបងប្អូនស្វិតមែនតើហើយល្អនំហ្នឹង Thank you for watching and have a blessed day ជម្រាបលាសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាហើយសូមព្រះប្រទានពរ Bye bye